Nyob zoo tag nrho peb ib tsoom phooj ywg hauv YouTube no yom. Xws li ntawm no kuv yog Phaj Vuag Channel, hnub no kuv yuav los hais txog ib qho tshuaj uas cov tshuaj raug peb cov phooj ywg los yog peb cov neeg yuag no yom, nws xav noj no yom, tiam sis nej tsis paub qhov tseeb tias cov tshuaj ntawm nws zoo los phem rau peb tus kheej. Cov tshuaj ntawm nws muaj lub npe hais tias Xees Hu Yas no yom, zoo li yam qhov nej pom hauv daim duab no, cov tshuaj uas noj kom rog na. Kuv yuav los qhia txog qhov cov tshuaj no yom, ib yam tias nws twb raug txwv txiav ntev lawm tab sis peb tseem xav nrhiav yuav yom, rau qhov muaj ib co neeg nws tsis paub na yom. Ib lub sij hawm tsis ntev no kuv rov qab pom peb cov Hmoob los muag cov tshuaj no nyob rau hauv Facebook yom, nyob live nyob hauv group na yom, ces kuj muaj neeg sau thiab comment ib taub no nws raug 130,000 los 150,000 kib na yom, ib taub ntawm nws muaj li 30 lub nyob hauv, tshuaj nyob rau hauv na. Kuv yuav los hais kom peb paub kom txhob yuav lawm. Yog nej pom tau tias yog ib yam li kuv hais no, thov nej pab like thiab share thiab tiv tas kuv yom. Kuv yuav los hais txog cov tshuaj rog Xees Hu Yas. Cov tshuaj rog Xees Hu Yas twb raug cov kuaj kas tshuaj nyob rau Nyab Laj teb txwv txiav tsis pub muag thaum xyoo 2005 li yom, thiab tau sau cov tshuaj rog no ntawd rov qab los. Tab sis ib lub sij hawm no cov tib neeg tsis paub mus yuav cov tshuaj no coj los noj, tiam sis nws tsis paub qhov tseeb tias nws yuav ua kev mob rau yus lub cev yom. Cov tshuaj no twb tau txiav na yom, mag txwv txiav tab sis kuj tseem muaj neeg muag tawm thiab na yom, rau qhov tias muaj tej lub hab tshuaj mas nws tseem muag na yom. Cov tshuaj no kuv pom lawv muag ib taub yog 135 kib los yog 150,000, ib taub muaj 30 lub tshuaj nyob rau hauv yom. Lawv sau ntawv rau hauv tias nws yog ib yam tshuaj uas noj kom rog pab yus noj qab pw tsaug zog zoo. Nws kuj ua rau tib neeg lub cev nce kis lus sai thiab yom. Nws tau sau rau ib daim ntawv qhia nyob rau hauv lub taub tshuaj hauv na. Cov tshuaj no raws li ib co tau noj lawv hais tias thaum koj noj cov tshuaj no yom, cov tshuaj no nws ntxim sai heev na yom. Thaum noj cov tshuaj no yuav ua rau yus pw tsaug zog zoo thiab nce kis lus sai, ntsej muag liab thiab tshiab tuaj. Tsuas yog ntsej muag nws muaj ntsis o o ib yam o mus tej ntawd yom. Nws kuj muaj tej thaum ua rau yus kuj muaj me ntsis xiam hlwb. Thaum koj tsis noj cov tshuaj no yom, rov ua rau koj nws poob kis lus thiab noj zaub mov los noj tsis tau li qub, rov qab ua rau koj xav rov qab siv dua cov tshuaj ntawd. Nws yog cov tshuaj zoo los yog tshuaj phem? Yog li ntawd thov nej nrog kuv mus saib qhia qhov tseeb rau nej sawv daws. Cov tshuaj no yog cov tshuaj ua tawm ntawm lub teb chaws Malaysia yom, tau raug nom tswv Nyab Laj txwv txiav xyoo 2005. Vim hauv cov tshuaj no nws muaj ob yam, yog Cyproheptadine thiab Dexamethasone no yom. Nws yog phas xas Askiv no kuv tis tsis tshua meej, tiam sis nws muaj ob yam li no, neeg siv tsis zoo rau tib neeg na yom. Yam tshuaj thib ib, nws sau tias Cyproheptadine no yom, yog ib yam tshuaj tiv thaiv cov pob khaus thiab ua rau tib neeg nyiam noj qab los noj mov thiab ua rau tib neeg muaj nkees, muab nws tso tsaug tsaug zog ua rau yus xav xav pw. Tab sis thaum koj nres koj tsis siv cov tshuaj ntawd lawm yuav ua rau koj dhuav noj thiab xav rov qab mus yuav cov tshuaj ntawd coj los noj ntxiv no. Ho yam Dexamethasone no yom, yog ib yam tshuaj corticoid, yuav ua rau tib neeg tsis zoo siv, yog koj siv yuav ua rau koj nce kis lus vim nws tuav nab rib ntawm koj tus kheej yom, thawb tawm kali, Ces nws yuav ua rau koj mob ntshav qab zib yom, ua rau koj tej nqaij uas yog thaum yog koj to tes to taw na yom, yuav ua rau nws zoo qeeb, los yog koj tos ntev yom, nws mam li zoo. Thiab thaum koj noj cov tshuaj ntawd na, nws yuav ua rau koj cov pob txha phom, vim nws txais kali yom. Yog li nws thaum koj ntog, yog koj raug tes raug taw na, yuav ua rau koj los tes los taw zoo heev, ua rau koj tawm hws, thiab nws yuav ua rau koj nchuag leeg na. Cov tshuaj no nws tsis zoo siv, yog li ntawd cov neeg yuag yuag no yom, kuv kuj yuag thiab yom, tiam sis thaum ntawd kuv kuj pom lawv muag muag li ntawd kuv yeej xav yuav, tab sis thaum kuv mus sau kab tias nws xeem Phu Yees yom, phas xas Askiv no rau hauv internet ces pom nws muaj li no. Ces thaum kuv mus nyeem cov ntawv no tag ces kuv kuj ntshai thiab yom, ces kuv thiaj li tsis yuav lawm na. Ces nej cov phooj ywg yog tias yuag yuag tej no los muaj cas los yus mus ntsib doctor es lawv mam li keb tshuaj rau yus noj, yus txhob mus yuav tej yam tshuaj rau dig ces tsis zoo. Pheej vuag ua tsaug ntau ntau uas nej tseem los mloog cov lus uas kuv qhia txog cov tshuaj no thiab thov nej pab like thiab share mus qhia nej cov phooj ywg kom paub ceev faj txhob mus yuav tej tshuaj rau dig no noj. Ua tsaug ntau mam sib ntsib dua.